Hello viewers, this is Shinoda.tube. This is our third video regarding the first chapter of grade 12 mathematics, which is sequence and series. You remember in our previous two videos, we had seen the first type of sequence, which is arithmetic sequence. And in the second video, we had seen we solved a number of exercises from various sources, including your entrance examination. In our today's video, we'll see the second type of sequence, which is geometric sequence. So don't forget subscribing, like, and share this video to others. Thank you. ይሄ ሽኖዳ ቲዩብ ነው። ባለፈው ሁለቱ ቪዲዮዎቻችን የመጀመሪያውን የ12ኛ ክፍል ቻፕተር ሲኩዌንስ ኤንድ ሲሪስ የሚለውን ቻፕተር የመጀመሪያውን የሲኩዌንስ አይነት አርithmetic ሲኩዌንስ በመጀመሪያው ቪዲዮ ይዤላችሁ ቀርብ ያለው እዛ ላይ ቤዚክ ኮንሰፕቶችን በደንብ ዲስከስ ለማድረግ ሞክረናል። በሁለተኛው ቪዲዮአችን እንደምታስታውሱት የተለያዩ ጥያቄዎችን ከብሔራዊ ፈተና ጨምሮ ማለት ነው ፕሮብሌሞችን ሶልቭ ስናደርግ ቆይተናል። በዛሬው ቪዲዮአችን ደግሞ ጂኦሜትሪክ ሲኩዌንስ የሚለውን ሁለተኛውን የሲኩዌንስ አይነት ይዤ ቀርብ ያለው እንድትከታተሉ ይጋብዛለሁ። ይህንን ቪዲዮ ሰብስክራይብ በማድረግ እንደዚሁ ላይክ ሼር በማድረግ ለሌሎች እንዲዳረስ እንድትተባበሩ ጠይቃለሁ። አመሰግናለሁ። All right, our today's topic is geometric sequence. This is the second type of sequence. You remember in our previous video, we had seen about the first type, which is arithmetic progression. You remember that arithmetic progression is a sequence where the next terms after the first term are obtained by adding a constant or a fixed number to the preceding numbers. Suppose A1, A2, A3, A4 be terms of an arithmetic progression. የዚህ ፕሮግሬሽን ወይም የአርithmetic ፕሮግሬሽናችን ተርሞች ናቸው ብሎ ለማለት ወይም የአርithmetic ፕሮግሬሽን ይፈጥራል ብሎ ለመናገር እንደተነጋገርነው በአንድ ሲኩዌንስ arithmetic ፕሮግሬሽን ለመባል there must be always a common difference between any two consecutive terms. ተከታታይ በሆኑ የሲኩዌንሳችን ተርሞች ውስጥ ለምሳሌ በሰከንድ ተርም እና ፈርስት ተርም መካከል የሚኖረው ልዩነት ዲፈረንስ ከዚህ ላይ ስንቀንስ የምናገኘው ሶስተኛው ተርም ከሁለተኛው ጋር ከምናቀናንሰው ዲፈረንስ ከምናገኘው ዲፈረንስ ከአራተኛው ላይ ሶስተኛውን ቀንሰን የምናገኘው ዲፈረንስ አንድ አይነት መሆን አለበት ብለናል። ያ ማለት እኩል ቁጥር እየደመረ የሚሄድ የሲኩዌንስ አይነት ነው። ተመሳሳይ ቁጥር ነው የምንደምረው። ይሄ ሲኩዌንስ it is called arithmetic progression ተብሎ ይጠራል። You remember in our previous video. So በዛሬው ደግሞ የምናየው የሲኩዌንስ አይነት ጂኦሜትሪክ ሲኩዌንስ በመጀመሪያ ደረጃ ማወቅ ያለባችሁ ጂኦሜትሪክ ሲኩዌንስስ they are also called geometric progression ተብለው ይጠራሉ። geometric progression እንላቸው እንችላለን. And they are usually abbreviated as GP, just like arithmetic progression ወይም arithmetic sequenceን በባለፈው ቪዲዮአችን AP ያለ ነበር ስናሳጥር የነበረው። እዚህ ጋር ደግሞ geometric progression ለማለት ነው GP ብለን usually እንጠቀማለን ማለት ነው። ሌላው arithmetic progression በባለፈው ያየነው የፕሮግሬሽን አይነት ተመሳሳይ ቁጥር እየደመረ ለምሳሌ to get the second term ሁለተኛዋን ተርም ይችን ለማግኘት ከሷ ፊት ለፊት በመጣው preceding term ላይ that means the term that comes before ከA2 ፊት ለፊት የመጣው A1 ላይ የምንደምረው የሆነ ቁጥር እንመርጣለን። ያንን ቁጥር ደምረን እዚህ ከመጣን በኋላ ያንን ቁጥር እዚህ ላይ ደምረን ደግሞ የማግኘት አለብን። ስለዚህ ያ የሚደመረው ቁጥር አይለዋወጥም፣ ተለዋዋጭ አይደለም፣ ኮንስታንት ነው፣ ፊክስድ ነምበር ነው። እየደመርን እንሄዳለን ማለት ነው። ሶ ሰርድ ተርምን ለማግኘት ሰከንድ ተርም ላይ እንደምራለን። ፎርዝ ተርምን ለማግኘት ያንን ኮመን ዲፈረንሳችንን ሰርድ ላይ እየደመርን የሚሄድ የሲኩዌንስ አይነት ነው ብለናል አርithmetic። ናው ጂኦሜትሪክ ደግሞ ለየት የሚያደርገው የራሱ ፊቸር ምንድነው? A geometric sequence is a sequence where the next terms after the first ከመጀመሪያው ተርማችን በኋላ የሚመጡ ተርሞች የምናገኛቸው በምንድነው? they are obtained by multiplying። ያኛው እየደመረ ነበር የሚሄደው፣ ይሄ ደግሞ መልቲፕላይ እያደረገ እያባዛ ነው የሚሄደው ማለታችን ነው። multiplying the preceding terms by a fixed or a constant term number ማለት ነው። የሆነ አንድ ኮንስታንት የሆነ ነምበር ይኖረናል፣ በዛ ኮንስታንት ነምበር እያባዛ የሚሄድ ማለት ለምሳሌ ፈርስት ተርሙን ሲያባዛው ሰከንዱን፣ በዛው ቁጥር ሰከንዱ ሲያባዛው ሰርድ ተርሙን እያገኘ የሚሄድ የሲኩዌንስ አይነት we call it geometric progression ብለን እንጠራዋለን። ናው ለምሳሌ እዚህ ጋር ግልጽ ለማድረግ suppose you have these terms G1
G2 G3 G4 እያለ የሚሄድ ሲኩዌንስ ቢኖረን to say that this sequence is geometric ይህን ሲኩዌንስ ጂኦሜትሪክ ሲኩዌንስ ነው ወይም ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ነው የጂኦሜትሪክ ሲኩዌንስን ፓተርን ያሟላል ለማለት ምንድነው መሆን ያለበት ይህንን ቁጥር ሰከንድ ተርማችንን ይህንን ለዚህ ብናካፍለው ምክንያቱም ምን እያልኩን ያለሁት አርትሜቲክ ላይ እየደመርን ነበር የምንሄደው ተመሳሳይ ቁጥር እየደመርን እንሄዳለን ስለዚህ ስናቀናነስ አንድ አይነት ውጤት እናገኛለን ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ደግሞ እያባዛ ነው የሚሄደው ያ ማለት ይህንን በሆነ ኮንስታንት ነምበር አባዝቶ ይህን ያገኛል ያችን ኮንስታንት ነምበር በመጠቀም አሁንም ይህን በማባዛት ይህን ያገኛል አሁንም ያንኑ ኮንስታንት ነምበር በመጠቀም ይህን አባዝተን ይህን እያገኘን እንሄዳለን ማለት በተመሳሳይ ቁጥር እያባዛን ነው የምንሄደው ማለት ነው ሶ በዚህ ምክንያት በተመሳሳይ ቁጥር እያባዛን በመሄድ ከሆነ የምናገኘው ከሁለተኛው ተርም ላይ ሁለተኛውን ተርም ሰከንድ ተርማችንን ለፈርስት ተርማችን ለጂ1 ብናካፍል የምናመጣው ውጤት ሶስተኛውን ለሁለተኛው ስናካፍል the third term divided by the second term እንደዚሁም ደግሞ አራተኛውን ተርማችንን ፎርዝ ተርምን ለሶስተኛው ተርም ብናካፍል የሚመጣው ውጤት እኩል እየሆነ ነው የሚሄደው ማለታችን ነው so this ratio is equals to this ratio and equal to this one እንዲህ እያለ ይቀጥላል ማለት that means ሁለት ተከታታይ የሆኑ ተርሞችን የሰከንድ ተርሙን ለፈርስቱ ሰርድን ለሰከንድ እያካፈልን የምናመጣው ሬሾ አንድ አይነት ሬሾ ነው ማለታችን ነው በዚህ ምክንያት this fixed number ይሄ እያባዛንበት የምንሄደው ቁጥር it is called the common ratio ተብሎ ይጠራል ማለታችን ነው we call it common ratio ወይም R ብለን እናየዋለን ማለት ነው good all right so we can have a general formula for common ratio ያው ቀደም እንደነገርኳችሁ አንድ ፕሮግሬሽን ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ከሆነ ኮመን ሬሾ መኖር አለበት ቢትዊን ኮንሴኪቲቭ ተርምስ ብያቸዋል ተከታታይ በሆኑ ተርሞች መካከል ያለው ሬሾ እኩል መሆን አለበት ምክንያቱም ይሄን ቁጥር ይሄንን ተርም በሆነ ቁጥር ኮንስታንት ነምበር በሆነ ቁጥር አባዝተን እዚህ ካመጣ ነው ይሄም እንደዚሁ እያለ መሄድ ከሆነ በዛው ቁጥር እያባዛ መሄድ ከሆነ የዚህ ለዚህ ሬሾ that means G2 ለG1 ተካፍሎ የሚመጣው ውጤት አንድ አይነት መሆን አለበት ከማጋ G3 ለG2 ተካፍሎ ከሚመጣው ውጤት ጋር ተመሳሳይ ቁጥር ማግኘት አለብን G4 over G3 ኮንሴኪቲቭ ተርምስ ማለት ነው አራተኛው ተርም ለሶስተኛው አስረኛው ደግሞ ለዘጠነኛው እንደማለት ነው ስለዚህ ጀነራሊ እንዲያርጎ ማስቀመጥ ይቻላል ማለት ነው so the common ratio is equals to gn plus 1 over gn ማለት ነው ያ ማለት እቺን n ለምሳሌ እቺን n 5 ብናረጋት ይሄ ስንት ይሆናል ማለት ነው 5 ሲደመር 1 6 ስለሚሆን g6 over g5 ማለት ነው ተከታታይ ተርሞች ናቸው 6 ተርምን ለፊፍዝ ተርም ማካፈል የሚሰጠን ነገር ሬሾ ይሆናል ሰፖዝ ለምሳሌ እቺን n1 8 ብናረጋት ይሄኛው ደግሞ n8 ከሆነ 8 plus 1 9 ስለሚሆን the 9th term divided by what the 8th term ማለት ነው consecutive terms ማለት ነው so we can have this general formula to find the common ratio for a geometric sequence or geometric progression ማለት ነው so the ratio of gn plus 1 to gn gives us the common ratio r ማለት ነው good ለምሳሌ ቀለል ባለ ሁኔታ እስኪ ለማየት እንሞክር አንድ እንደዚህ እያለ የሚሄድ ሲኩዌንስ ቢኖረን ይሄን ሲኩዌንስ ልብ ብላችሁ ካያችሁት የመጀመሪያው ተርማችን ፈርስት ተርማችን ወይም G1 ብለን የምንጠራት the first term of the progression is 2 ሁለት ናት now እንዴት አድርገን ነው 6 ጋር ልንደርስ የቻልነው ብለን ብናስብ ለምሳሌ አሁን በባለፈው ትምህርታችን እንደ አርቲሜቲክ ሊመስለን ይችላል እንደ አርቲሜቲክ ለምሳሌ ይሄ 4 ተደምሮበት ነው እዚህ ጋር የመጣው ብለን ካልን ተደምሮ ካልን 4 ተደምሮ ይሄ 10 መሆን ነበረበት አርቲሜቲክ ለመሆኑ ምክንያቱም እዚህ ላይ 4 ተደምሮ 6 ካለ 4 እየደመረ መሄድ ስላለበት ግዴታ 6ን ደግሞ 4 ተደምሮ 10 14 20 እያለ ማነው 18 እያለ ነበር መሄድ የነበረበት ነገር ግን እንደምታዩት 2 በ3 ተባዝቷ ብለን ካሰብን ግን 2ን በ3 ብናባዛው 6 እናገኛለን ዘን 6ን በ3 እናባዛው ደግሞ 18 በ3 ሲባዛ 54 ስለዚህ ይሄ ተመሳሳይ በሆነ ቁጥር እያባዛ መሄድ ሲኩዌንስ ነው now this is G2 this is G3 this is G4 አሁን ልብ ብላችሁ ካያችሁት G2 ምንለው ሰከንድ ተርማችንን 6ን ለፈርስት ተርማችን ለG1 ለ2 ብናካፍል ምን እናገኛለን if you divide G2 by G1 which means G2 is 6
the second term, divided by the first term, which is G1, 2. What you get? We get 3. Similarly, if you divide the third term G3 by G2, so G3 over G2 equals to 18 over 6, which is equals to 3. Similarly, if you divide the fourth term G4 divided by G3 equals 54 divided by 18 gives us also 3. Look at this. This number is the same. That means the ratio of any two consecutive terms, this to this, this to this, this to this, they are the same, which is the same, 3. So this is, we can say that this is a geometric progression having a common ratio r equals to 3. common ratio 3 የሆነ ያ ማለት በ3 እያባዛን የሚሄድ የጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ኤግዛምፕል ነው ማለታችን ነው። ይሄ that is the point. Good. All right, now let's see the nth term of a geometric progression. አሁን በተመሳሳይ you remember arithmetic progression በባለፉት ቪዲዮዎች ዲስከስ ባደረግን ጊዜ የአርትሜቲክ ፕሮግሬሽንን ፓተርን የሚከተል አንድ ሲኩዌንስ ቢኖረን nth term ለማግኘት an is equals to a1 plus n minus 1 times the common difference ብለን ዲስከስ ያደረግነው ታስታውሳላችሁ። ማለት የፕሮግሬሽናችን የአርትሜቲክ ፕሮግሬሽኑ ላይ የትኛው ፖዚሽን ላይ የሚገኝ nth term ለማግኘት the first term a1 plus n minus 1 times the common difference ብለን በዚህ መንገድ እናገኝ ነበር አርትሜቲክ ላይ። ልክ እንደዛው ፕሮግሬሽናችን ጂኦሜትሪክ በሚሆንበት ጊዜ ደግሞ የዚህ ተመሳሳይ ፎርሙላ ምን ይሆናል ማለት ነው። ፕሮግሬሽናችን ጂኦሜትሪክ በሚሆንበት ጊዜ here we have ምንድነው የሚለን እዚህ ጋር the nth term, that means the term at any position n ማለት ነው of a geometric progression. ፕሮግሬሽናችን ጂኦሜትሪክ መሆን ይጠበቅበታል። ፕሮግሬሽናችን ጂኦሜትሪክ ሆነ ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው? there is a common ratio አለ ማለት ነው። ምክንያቱም ባለፈው እንዳልነው to say that a progression or a sequence is arithmetic progression, there must be common difference between any two consecutive terms. To say that a progression or a sequence is geometric progression, GP, there must be a common ratio between any two consecutive terms. ስለዚህ ፕሮግሬሽናችን አርትሜቲክ ለመባል ኮመን ዲፈረንስ ሊኖር ይገባል እንዳልነው ሁላ አንድ ፕሮግሬሽን ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ለመባል ኮመን ሬሾ ሊኖርን ይገባል ማለት ነው። ኮመን ሬሾ ከሌለ ፕሮግሬሽኑ ጂኦሜትሪክ አይባልም። ኮመን ዲፈረንስ ከሌለ አርትሜቲክ እንደማይባለው ሁላ ማለት ነው። ስለዚህ the nth term, that means the term at any position፣ እንግዲህ የኛ ፍላጎት n ምንድነው የሚለው በኋላ ኤክሰርሳይዝ ላይ እናየዋለን። nth ፖዚሽን የፈለግነው ፖዚሽን ላይ የሚገኝን የጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ተርም ለማግኘት ኮመን ሬሾአችን r ነው። የጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽናችን ይሰጠናል እሱ and ፈርስት ተርማችን g1 ቢኖረን the nth term of the geometric progression is equals to g1, which means the first term of the progression times r raised to n minus 1, where r is the common ratio. r common ratio ነው። g1 ስንል the first term ማለት ነው። the first term of the progression and n is the position, nth position, that means number of terms ማለት ነው። ተርማችን 10 እንዲሆን ከሆነ የምንፈልገው ይሄ 10 ነው ማለት 10ኛው ፖዚሽን ለማለት ነው። good. Now using this formula we can find the term or the value of the sequence at any position n using this formula ማለት ነው። good. እሺ ልክ ባለፈው እንደምታስታውሱት አርትሜቲክ ፕሮግሬሽን ላይ nth ተርምን ለማግኘት a1 which is the first term plus n minus 1 እዚህ ጋር ከምንጠቀመው n ላይ 1ን ቀንሰን ነው n minus 1 times the common difference ስናደርግ የነበረው። ነገር ግን ታስታውሱ ከነበረ ይሄ ፎርሙላ ላይ ግዴታ ከa1 መነሳት አይጠበቅብንም ብያችኋለሁ። ፈርስት ተርማችን a1ን ብቻ መጠቀም ግዴታ የለብንም። ለምሳሌ we can start from the second term a2 መነሻችን a2 ማድረግ እንችላለን to get the nth term። ልዩነቱ ምንድነው የሚሆነው እዚህ ጋር ፕላስ በዚህ ጊዜ n minus 1 እንደምንለው እና እዚህ ጋር ሰከንድ ተርም ከተጠቀምን ደግሞ n minus 2 ነው የምናደርገው ማለት ነው። so n minus 2 times the common difference. So the coefficient of the common difference becomes n minus 2.
if you begin with the second term. The coefficient of the common difference becomes n minus 1 if you begin or start with the first term a1. So you can continue like this. An is equal to, you can also start from the third term a3. So you would have n minus 3 here times the common difference. እንዲህ ያደረግን መስራት እንችላለን ብለናል። ብዙ ጊዜ የተለመደውና በብዙ መጽሐፍቶች ላይ የምናገኘው ይሄኛውም ቢሆንም በፈርስት ተርም የሚነሳ ቢሆንም ምናልባት ፈርስት ተርም በማይኖረን ጊዜ በመረጃ መልክ ፈርስት ተርሙ በማናውቅበት ጊዜ ሰከንድ ተርሙ ካለን ከሰከንድ ተርሙ መነሳት እንችላለን፣ ከሰርድ ተርም መነሳት እንችላለን። እነዚህን አጀስት እያደረግን እየቀያየርን ማለት ነው። ሲሚላርሊ ልክ በአርትሜቲክ ፕሮግሬሽን ይሄ እንዳለን ሁላ በጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽንም ጊዜ gn is equals to g1 times r the power of n minus 1 ብለናል። ይሄ ነው ፎርሙላችን። ስለዚህ አሁንም የጂ1 ወይም ፈርስት ተርማችን አቬለብል በማንበት ቦታ ላይ ያለንን ተርም መጠቀም እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ለምሳሌ አሁን gn is equals to ከጂ2 ብነሳ ለምሳሌ ከሰከንድ ተርም ብነሳ r the power of ብዬ እዚህ ጋር እቺ n minus 1 ከየት ነው የመጣችው? ከዚህ ነው። n ላይ ይሄን ቀንሰ ሌላ ነገር የለም። ሶ በዚህ መሰረት n minus 2 ይሆናል ማለት የዚህ ፓወር n minus 2. You can say that also gn is equal to, for example, if you start from the fifth term g5, r raised to n minus 5 ይሆናል ማለት ነው። ሶ ሁሉም አንድ አይነት ናቸው እንደማለት ነው። አንድ አይነት ናቸው ማለት ነው። ሶ በፈለግነው መንገድ ልንሰራ እንችላለን ማለት ነው። ለምሳሌ g5 እስኪ ኤክስፕረስ እናርግ in different ways. We can express the fifth term g5 like this. Express g5, which means the fifth term. You can say that g5 is equals to g1 if you begin with the first term g1. So r the power of 5 minus 1, which is 4. You can say that g5 is equals to g2. You can start with the second term g2. So in this case, r raised to 5 minus 2, which is 3. You can say that also g5 is equal to g3. You can begin with g3. So here is r raised to 5 minus 3 is 2. You can continue like this. ምክንያቱም ምንድን ይሄ የዚህ ምክንያት ምንድን ነው? ይሄ በደንብ ክሊር ለማድረግ በደንብ ግልጽ ለማድረግ ለምሳሌ ይሄ ፕሮግሬሽን g1 g2 g3 g4 g5 እያለ የሚሄድ አንድ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ቢኖራችሁ እንበል። አንድ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ቢኖራችሁ ቀደም እንዳልነገርኳችሁ አንድ ፕሮግሬሽን ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን የሚባለው በተመሳሳይ ቁጥር እያባዛ የሚሄድ ከሆነ ነው ብለናል። ስለዚህ በእነዚህ በሁለቱ ተርሞች በሰከንድ ተርም እና በፈርስት ተርም ይሄን ለዚህ ብናካፈል የምናገኘው ሬሾ አለ። እዚህም በተመሳሳይ ያንኑ ኮመን ሬሾ እሱኑ ራሱን ነው የምናገኘው ድጋሚ። ይሄን ለዚህ ብናካፈልም በተመሳሳይ ኮመን ሬሾ ይኖረናል። እዚህም በተመሳሳይ ሬሾ ይኖረናል። እነዚህ ሬሾዎች አንድ አይነት ስለሆኑ ነው ኮመን ሬሾ የሚባሉት ጂኦሜትሪክ የሚያሰኙት። አሁን ልብ በሉ እንግዲህ ይሄኛውን ፎርሙላ በደንብ ካያችሁት g5ን ስንሰራ ምንድን ያልኩት g5 ፊፍዝ ተርም ይሄ ማለት ነው። g1 መነሻችን ይሄ ነው። ስለዚህ አሁን ከg1 በመነሳት g5 ጋር ለመድረስ how many common ratios are there between g1 and g5? There are 4 common ratios. Look at this now. Now ይሄንን g1ን በዚህ ብናባዛው g2ን እንጂ የምናገኘው g5 ጋር አንመጣም። g2ን ደግሞ በዚህ አባስተን እዚህ ጋር እንመጣለን። ይሄን አባስተን g3 በr g4 ጋር እንመጣለን። g4ን በr ብናባዛ g5። ስለዚህ ከg1 ተነስተን g5 ጋር ለመምጣት ምን ያህል ሬሾዎች አሉ ማለት ነው? 4 r times r squared r cubed times r the power of 4. That is the reason why g5 is equals to g1 times r raised to 4 ምንድነው? ለዛ ነው because there are 4 common ratios between g1 and g5. ነገር ግን አሁን g1ን ተታችሁ መነሻችሁን g2 ጋር ብታረጉ g5ን ከg2 ጋር እንመልከት ካልን ደግሞ አንዷ ሬሾ ኤክስክሉድ ትወጣለች። ስለዚህ between g2 and g5 there are how many ratios? 3 ratios. So እቺን g2 ካረግናት g1 ወደ g2 ከቀየርን r becomes r the power of what? 3 ይሆናል ማለታችን ነው። መነሻችንን ደግሞ ከg3 ብናደርግ ደግሞ ማለት ነው ከg3 ካደረግን ደግሞ g3 ይሄ ነው። g5 we have here. Between the third term and the fifth term we have
only two ratios. So G3 times R the power of 2 እያለ ይሆናል ማለታችን ነው። ስለዚህ ሁልጊዜ ግዴታ በG1 ላይ ብቻ መወሰን አይጠበቅብንም። የG1 መረጃ አቬለብል ካልሆነ you can start with G2 በG5 በG3 እንሰራ እንችላለን ማለት ነው። ይሄ ተለቅ ላሉትም ፖዚሽኖች ይጠቅመናል የበለጠ። ፎር ኤግዛምፕል አሁን እኛ ለምሳሌ G35 ተሰጥቶናል። G35 የሚባል አንድ መረጃ ተሰጥቶናል፣ ጊቭን ነው። ነገር ግን አሁን ኤንድ ሬሾ እናውቃለን፣ ሬሾ ተነግሮናል። 35ኛው ተርም ተነግሮናል፣ ሬሾአችን እንደው ተነግሮናል፣ ጊቭን ናቸው እነዚህ። ናው G100ን ተናገሩ ብንባል አሁን ግዴታ G1 ብለን መነሳት የለብንም። ቢኮዝ G1 ካለ የG1 ኢንፎርሜሽን እዚህ ጋር የለንም። ስለዚህ G1 ከምንል you start with G35 በቃ G35 መጠቀም ይቻላል። that means we can directly relate G100 with G35. So in this case R raised to what will be the power of this one? Subtract 35 from 100. So 100 minus 35 will be 65. So G35 raised to G35 times R raised to 65 gives us G100. It is the same as if you have G1 the first term, you can say that R raised to 99 because 1 plus 99 is 100. Just like that, 65 plus 35 is 100. As long as the sum of this one and this gives this one, it's possible. ይቻላል ማለት ነው። That is the point. Good. So this is about nth term of a geometric sequence or geometric progression. Now let's do one example. ጥያቄው እየጠየቀን ያለው የዚህ ሲኩዌንስ 15th term 15ኛው ተርም ማናት ነው። ያ ማለት 15ኛው ተርም ሲባል ያው ቀደም ብለን እንዳየነው ይሄ ፈርስት ተርም ነው የሚባለው G1 ነው። የመጀመሪያው ፖዚሽን ላይ የሚገኝ የመጀመሪያው ተርማችን ነው። this is the second term G2፣ ይሄ the third term G3፣ this is the fourth term G4 እያለ ይሄዳል ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ሁኔታ ይሄ ሲኩዌንስ ይሄን ፓተርን አሁን እየሄደበት ያለውን ፓተርን ተከትሎ ቢሄድ 15ኛው ፖዚሽን ላይ የምትገኘው ተርም ማናት ነው። that is the point. now መጀመሪያ የሲኩዌንሱን ታይፕ መለየት ይጠበቅብናል። is this sequence arithmetic or geometric የሚለውን ነገር እንመለከታለን። to say that arithmetic there must be a common difference or a constant number must be added to the preceding term to get the next term. ምንድነው እዚህ ጋር አሁን ሁለትን እንደ ፈርስት ተርም እናያዛትና 6 ጋር ልትመጣ የቻለችው 4 ተደምሮባት ነው ብለን ብናስብ 4 ተደምሮ 2 ላይ 6 መጣ። ስለዚህ 4 ደምሮ ኮን እዚህ ጋር የመጣው አርቲሜቲክ ለመሆን እዚህም ላይ 4 ደምሮ መምጣት ነበረበት። እዚህ ጋር ይሄ 10 መሆን ነበረበት። ከዛ ደግሞ 14 18 22 እያለ የሚሄድ የሲኩዌንስ አይነት መሆን ነበረበት to say that arithmetic። ምክንያቱም አሁን እዚህ ጋር በዲፈረንስ ካየነው በማቀናነስ ካየነው ከ6 ላይ 2 ሲቀነስ 4 ነው ዲፈረንሱ። ከ18 ላይ ግን 6 ብንቀንስ 12 ነው የምናገኘው። ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ አንድ አይነት አይደሉም። ኮመን ዲፈረንስ ሊባል አይችልም። የተለያየ ዲፈረንስ ነው። ሶ ይሄ ሲኩዌንሱ አርቲሜቲክ አለመሆኑን ያረጋግጥልናል ማለት this sequence is not arithmetic. now ጂኦሜትሪክ ለማለት ደግሞ ሲኩዌንሱን ጂኦሜትሪክ ለማለት በተመሳሳይ ቁጥር እያባዛ ነው መሄድ ያለበት። ሶ በተመሳሳይ ቁጥር እያባዛ ከሄደ ደግሞ ይሄ ለዚህ ተካፍሎ የሚመጣው ውጤት ይሄ ለዚህ ተካፍሎ ከሚመጣው ውጤት ጋር ሬሾ አንድ አይነት መሆን አለበት። let us check this one. now if you divide 6 by 2 you will get 3 እናገኛለን። if you divide 18 by 6 you will get also 3. if you divide 54 by 18 you will get also 3. that means consecutive የሆኑ ተርሞች ሬሾአቸው ሲወሰድ ተመሳሳይ ቁጥር አግኝተናል which is called the common ratio. so ይሄ በ3 እያባዛ ይሄዳል። 2 በ3 ሲባዛ 6 ነው። if you multiply 6 by 3 you will get 18, multiply by 3 you will get 54 and so on. so this is a geometric sequence. immediately ይሄንን እንትን እንዳየን the sequence is geometric progression. ይሄ ሲኩዌንስ ጂኦሜትሪክ ነው። ምክንያቱም ይሄን እያብራራው ያለሁት ለምንድን ነው እዚህ ጋር ጥያቄው ሲጠይቀን 15ኛውን ተርምን የጠየቀን የማንን የሲኩዌንሱን ያለው እንጂ ሲኩዌንስ ሲል አሁን የትኛው ሲኩዌንስ ነው is that arithmetic progression ወይስ ጂኦሜትሪክ ነው የሚለውን ነገር በግልጽ አልተናገረም። እዚህ ጋር ሲኩዌንስ ነው ያለው። ሶ እኛንን ሲኩዌንሱ የአርithmetic ፓተርን ነው የሚከተለው ኮመን ዲፈረንስ አለው ወይስ የጂኦሜትሪክ ፓተርን ነው ሬሾ ነው ያለው የሚለውን ቼክ ካረግን በኋላ ነው እንደ ሁኔታው የምንጠቀመው። አርithmetic ከሆነ nth ተርሙ 15th ተርሙን ለማግኘት an is equals to a1 plus n minus 1 times d የሚለው ይሄ ነው የምንጠቀመው ለአርቲሜቲክ። ፕሮግሬሽኑ ደግሞ ጂኦሜትሪክ ሆኖ ካገኘ ነው ሬሾ ከሆነ ያለው የምንጠቀመው የዚህ ተመሳሳይ በጂኦሜትሪክ ጊዜ ማለት ነው የሚሆነው gn is equal to አሁን ቀደም ያየነው g1 r the power of n minus 1 የሚለው ነው የምንጠቀመው ማለት ነው።
ስለዚህ ሁለቱም ኤንስ ተርም ነው የሚያስገኙት። but this is for arithmetic progression where there is a common difference. This one is for geometric progression where there is a common ratio. ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ፕሮግሬሽናችን ጂኦሜትሪክ መሆኑን ለይተናል። ሶ ጂኦሜትሪክ ከሆነ የምንጠቀመው ይህን ፎርሙላ ነው rather than this one. Good. Now our formula is gn which is equals to g1 r the power of, in this case, n minus 1 which is n. This is our formula. All right. እኛ ማግኘት የፈለግነው ማንን ነው? እኛ ማግኘት የፈለግነው g So this is equals to g1 which is the first term times r the power of 15 minus 1 which is 14. Now we have the first term g1 አለን ሁለት ነው። So we have 2 here into our common ratio. Common ratioአችን ማን ነው? 3 ነው ብለናል። በ3 እያባዛ ነው የሚሄደው። So the common ratio is 3 the power of 14 ማለት ነው። So this is our final answer ማለት ነው። If you want ያው ትንሽ ቁጥሩ ኮንትን ይሆናል ሰፊ ስለሚሆንብን ነው። So ይሄንን 3 raised to 14 ማለት 3ን እርስ በርሱ 14 ጊዜ ማብዛት ነው። very large number ነው የሚሆነው times finally 2 ማለት ነው። እዚህ ጋር 2 times 3 6 እንዳትሉ because ይሄ 3 የራሱ ፓወር ስላለው ይሄንን ከዚህ ጋር ማባዛት አይቻልም። ያው እንደምታዩት ይሄ ይቀድማል። So you can write your answer like this. በዚህ መልኩ ማቆም እንችላለን ማለት ነው። Good. Let's see the second example. Now look at this problem. If G3, that means the third term of a geometric progression is 16 and the 8th term, which is G8, is 512, then find the common ratio and the first term ይላችኋል። እዚህ ጋር ምንድነው የጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽናችን ሶስተኛው ተርም G3 ተሰጥቶናል and the 8th term which is G8 is also given. ናው ስለዚህ የሲኩዌንሳችን ኮመን ሬሾ እና ሲኩዌንሱ የተነሳበት ፈርስት ተርም ማን ነው? ዘ ኮመን ሬሾ አር ብለን ሲምቦላይዝ የምናደርገው ነው። ኤንድ ዘ ፈርስት ተርማችን ደግሞ ፈርስት ተርም ያው ሲምቦላይዝ የምናደርገው G1 ነው። ሶ የተጠየቅነው እንደዚህ ሁለቱም ነው። ኮመን ሬሾ ስንት ነው? ኤንድ ዘ ፈርስት ተርም ኦፍ ዘ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ስንት ነው ነው ጥያቄው። ናው አሁን የመጀመሪያ ስራ የምንሰራው ምንድን ነው? ዩዥዋሊ ብዙ ተማሪዎች ብዙ መጽሐፍቶች ላይ እንደዚህ ጥያቄዎችን በሚሰሩበት ጊዜ የሚጠቀሙት መንገድ ይሄ ነው። እዚህ ጋር እንደ ላሳያችሁ የተሰጠንን G3ን ከG1 ጋር ሪሌት ያደርጉታል። ለምሳሌ እንዲህ ማለት ነው። G3 which is the third term is G1 the first term then R the power of 3 minus 1 which is 2 ከፎርሙላችን ከዚህ ፎርሙላ በመነሳት ማለት ነው ቅድም የተማርነው Gn is equal to G1 times R the power of n minus 1 ሁሉ ጊዜ ግን ከG1 መነሳት ግዴታ የለብንም ብለናል። ግን ብዙ ጊዜ እንደዚህ አድርጎ ይጠቀማል ተማሪ። ናው G3 16 ነው። ይሄ is equal to G1 አይታወቅም። ፈርስት ተርማችን ነው አንኖን ነው የሚፈለግ ነው። ሬሾአችንም አይታወቅም R ስኩዌር ይሆናል። ስለዚህ because we have two unknowns so we cannot solve this problem using this equation alone. ይሄን ኢኩዌሽን ብቻ በመጠቀም ይሄን ፕሮብሌም ሶልቭ ማድረግ አይቻልም። let it be this one is equation 1 ብለው ይይዛሉ። and ሁለተኛውን መረጃችንን ደግሞ G8 የሚለውንም እንደዚሁ ከG1 ጋር ሪሌት ያደርጉታል። that means G8 is equal to G1 times R raised to 7 which is 8 minus 1 is 7. good እዚህ ጋር በተመሳሳይ G8 ይታወቃል which is 512 equals G1 is unknown, R raised to 7. R is also unknown. Here is also two unknowns which is G1 and R. So let it be this one. One is equation number 2. Now እዚህ ጋር እንደምታዩት ሁለት unknown አለን. The first term in the common ratio. እዚህም the first term in the common ratio. Then simultaneously solve በማድረግ ነው G1 እና R ለማግኘት የሚሞከረው ማለት ነው። ይሄ ትንሽ ኮምፕሊኬትድ ይሆንባቸዋል። ሶ ወደዚህ መግባት ሳያስፈልገን እኛ ጊቨን የተሰጠንን the third term እና the 8th term ራሳቸውን ዳይሬክትሊ ሪሌሽንሺፕ መፍጠር እንችላለን በሁለቱ መካከል። G1 መጠቀም አይጠበቅብንም ማለት ነው። ሶ ናው ምን ማድረግ እንችላለን? G8 ማለት እዚህ ጋር G8 ብለን ስንነሳ በG1 የጀመርነው በG1 ከመነሳት instead of G1 I can say that G3 then R the power of what 8 minus 3 which is 5. So we directly relate the 8th term and the third term, the two given directly. So we have G8 እናውቃለን which is 512. Put 512 here
G3 እንደዚህ ይታወቃል is already given which is 16 then times r to the power of 5. So the only variable unknown variable is r here. So I can calculate r here. This is 5, okay? Now divide both sides by 16. So r raised to 5 is equals to 512 over 16. So this means this implies r raised to 5 is equals to 32. If you divide this one by this, you will get 32. So r is equals to the fifth root of 32, which is equals to 2. So our common ratio is 2. common ratioአችን 2 ነው ማለት ነው። ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? የፕሮግሬሽናችን ኮመን ሬሾ 2 ነው ማለት በሁለት በሁለት እያባዛ የሚሄድ የሲኩዌንስ አይነት ነው ማለት ነው። እና ኮመን ሬሾአችን ካገኘን በኋላ ወደ ሁለተኛው ጥያቄያችን ፈርስት ተርሙን ለማግኘት ፈርስት ተርማችንን ወይም ጂ1አችንን ወይ ከጂ3 ጋር ሪሌሽን በመፍጠር ማግኘት ይቻላል ወይም ደግሞ ከጂ8 ጋር በማዛመድ ማግኘት ይቻላል። በሁለቱም መንገድ ማሳየት ሁለቱን ማሳየት ይችላል። እዚህ ጋር እንመልከት እስኪ አንድ ላይ ነው። ለምሳሌ ከጂ3 አንፃር ካየነው ጂ3 ማለት ምን ማለት ነው? ጂ1 the first term times r the power of 3 minus 1 which is 2. So we know G3 እናውቀዋለን which is 16. G1 is the unknown. R is already known. R already እዚህ ጋር አግኝተናል ኮመን ሬሾአችንን። So 2 here then 2 square which is 4. So G1 is equals to 16 over 4 because 2 square 4 ነው። ስለዚህ over 4 both sides እናደርግ G1 እናገኛለን። So G1 is equals to 16 over 4 is 4. The first term is 4. Or you can use your eighth term. eighth terማችሁ በመጠቀም መስራት ይቻላል። Now G8 means it is G1 r raised to 7. Now G8 is 512. G1 r the power of 7. R is 2. The common ratio is 2. 2 raised to 7. So this implies 512 is equals to 2 raised to 7 is 128. 128 times G1. So dividing both sides by 128, then you will get G1 is equals to 4. First termaችን አሁንም G1 4 እናገኛለን ማለት ነው። So the first term is 4 and the common ratio is 2. ይሄ ማለት አሁን ግልጽ ለማድረግ ጥያቄውን ለማረጋገጥ የሲኩዌንሳችን ፈርስት ተርም ሲኩዌንሳችን የሚጀምረው በአራት መሆኑን አውቀናል። እዚህ ጋር G1አችን 4 ነው ብለናል። 4 ኮመን ሬሾአችን ደግሞ ቅድም 2 ነው ብለናል። ያ ማለት በሁለት ሁለት እያባዛ ነው የሚሄደው። So if you multiply 4 by 2 you will get 8. Multiply this one by 2 16. It will be 32. 64 128 256 512 1024 እያለ የሚሄድ ሲኩዌንስ አይነት ነው ማለት እንደዚህ እያለ የሚሄድ ሲኩዌንስ ነው ማለት ነው። እንግዲህ ስለዚህ አሁን ቼክ ስናደርግ ከጊቭናችን ጋር ሲኩዌንሳችን በአራት ይጀምራል ብለናል። ፈርስት ተርማችን 4 መሆን ነበረበት 4 ብለናል። ኮመን ሬሾአችን 2 ነው ብለናል። ስለዚህ በዚህ ፓተርን ስንሄድ ያው እዚህ ጋር ጊቭን G3 16 የተባለው ማግኘት ይችላል። እዚህ ጋር G8 ማለት 8ኛው ተርም ጋር ስንመጣ the third term 4th 5th 6th 7th 8th ተርማችን ጋር ስንመጣ ደግሞ 512 አግኝተናል ማለት ነው። ስለዚህ ሲኩዌንሱ ይሄ ነው እንደማለት ነው። ጉድ ኦልራይት። እዚህ ጂኦሜትሪክ ሲኩዌንስ ላይ በቀጣይ የምናየው ደግሞ ኢዝ አባውት ጂኦሜትሪክ ሚንስ ይሆናል። ባለፈው እንዳያችሁት አርትሜቲክ ሲኩዌንስ ላይ አርትሜቲክ ሚን የሚል ነገር ዲስከስ አድርገን ነበረ። አሁን ደግሞ ጂኦሜትሪክ ሚንስ እናያለን ማለት ነው። Now what does it mean geometric mean? The geometric means are terms, right? Terms of the geometric progression between any two terms. Any two terms, let's say A and B. A እና B በሚባሉ ወይም G1 and Gn በምንላቸው ሁለት የጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽናችን ተርሞች መካከል የሚኖሩ ተርሞች they are called geometric means ብለን እንጠራቸዋለን። በጣም በቀላሉ ግልጽ ለማድረግ for example if you have this geometric progression look at this geometric progression. ይሄ አሁን geometric progression ነው። ምክንያቱም እንደምታዩት
በተመሳሳይ ቁጥር እያባዛ የሚሄድ የሲኩዌንስ አይነት ነው። 3ቱን በ2 ብናባዛው you get 6 multiply this one by 2 you'll get 12 multiply this one by 2 you'll get 24 ስለዚህ በ2 እያባዛ የሚሄድ ጂኦሜትሪክ ሲኩዌንስ ነው። እንደምታዩት ኮመን ሬሽዮ አለው። ኮመን ሬሽዮአችን 2 ነው። አሁን let us consider this one. Let us consider these 3 terms. እነዚህ ሶስቱን ተርሞች እንመልከታቸው እስኪ። This one is G1, the first term, የሲኩዌንሳችን የመጀመሪያ ተርም ናት። This one is the second term, G2, and this one is the third term, G3. We can say that 6, which is the second term, 6 is a geometric mean between the first term 3 and the third term 12. So I can say that this is a geometric mean between these 2 terms. I can say that similarly, if you consider these 3 terms, እነዚህ ሶስቱን ተርሞች ደግሞ ብንመለከት ደግሞ እነዚህን ደግሞ ሶስቱን ብንወስድ this is a geometric mean between 6 and 24, and you can continue like this. Or you can also say that these two are geometric means between this and this. በእነዚህ በሁለቱ መካከል ደግሞ የሚገኙ ጂኦሜትሪክ ሚኖች ናቸው ልንል እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ we can put any number of geometric means between 2 terms of a geometric sequence or a geometric progression. Good. So geometric means are terms that are between any 2 terms of the geometric progression ማለታችን ነው። Good. Now እዚህ ጋር ልብ እንድትሉት የምፈልገው በጣም ኢምፖርታንት ፖይንት for example you have your first term a የመጀመሪያዋን ተርም a ብለን እንውሰዳት and our last term is b ብለን እንውሰድና በእነዚህ በሁለቱ የጂኦሜትሪክ ተርሞች መካከል የፈለግነውን ያህል ብዛት ያላቸውን any number of geometric means ኢንሰርት ማድረግ እንችላለን። Now ለምሳሌ look at this please. Suppose you have geometric mean 1, geometric mean 2, geometric mean 3, geometric mean 4. ለምሳሌ እስኪ በእነዚህ በሁለቱ ተርሞች መካከል በኤ እና በቢ መካከል እነዚህ አራቱን ጂኦሜትሪክ ሚኖች ኢንሰርት አደረግን እንበል። that means the resulting sequence geometric ይሆናል ማለት ነው። በሁለት ተርሞች መካከል ጂኦሜትሪክ ሚኖችን ብናስገባ የፈለግነውን ያህል ብዛት ያለው ጂኦሜትሪክ ሚን ፋይናሊ ኢንክሉዲንግ ዚስ ቱ አጠቃላዩ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ነው የሚፈጥረው ማለት ነው። good አሁን what is the position of this one? አሁን እዚህ ውስጥ የምናስገባው የጂኦሜትሪክ ሚን የቱንም ያህል ቢበዛ ቢያንስ የፈለገውን ያህል ቢሆን ይህንን የዚህን ፖዚሽን አፌክት አያደርገው። ምክንያቱም ይሄ ኦልሬዲ ፈርስት ተርም ነው መነሻ ነው። so this is G1 ብለን የምንይዘው the first term of the geometric progression። እዚህ ውስጥ የሚገቡት የጂኦሜትሪክ ሚኖች ብዛት አፌክት የሚያደርገው የዚህን ፖዚሽን ነው። ለምሳሌ አሁን እዚህ ጋር እንደምታዩት 4 ጂኦሜትሪክ ሚኖችን አስገብተናል። ስለዚህ የዚህ ፖዚሽን ማን ነው ብንባል this is the first term, so this is the second term, third, fourth, fifth, so finally this becomes the sixth term. ይሄ አሁን G6 ነው የሚሆነው ማለት ነው። because we put how many geometric mean here? 4 geometric means. For example, if you remove this one, if you remove this geometric mean here, what will be the position of this one? It will be G5 because we put 3 geometric means here. So this will be the first term, the second one G2, G3 the third, G4 the fourth, and this becomes G5. አምስተኛ ተርም ነው የሚሆነው ማለታችን ነው። So this will be G5. Look at this. Similarly, if you remove this geometric mean, what will be the position of this one? Since we have only 2 geometric means between A and B, the position of this one becomes G4. ይሄ G4 ነው የሚሆነው because this is the first term, still it is the first term, this one is the second term, this one is the third, and this one is the fourth ማለት ነው። ስለዚህ የምናስገባው የጂኦሜትሪክ ሚን መጨመር መቀነስ አፌክት የሚያደርገው የላስት ተርማችንን ፖዚሽን ነው እንጂ ፈርስት ተርማችን ኦልዌይስ ፈርስት ተርም ነው ማለታችን ነው። ናው ስለዚህ በጀነራል ኬዝ ጀነራሊ ምን ልንል እንችላለን ማለት ነው? if you put n number of geometric means between A and B, በዚህ በኤ እና በቢ መካከል ብዛታቸው n number of geometric means ብናስገባ ለምሳሌ here is G1 GM1 እንበለው geometric mean 1 ለማለት ነው። the first geometric mean GM2 the second geometric mean GM3 the third geometric mean like this GMN the n's geometric mean ብዛታቸው n የሆነ
ጂኦሜትሪክ ሚኖች በእነዚህ መካከል በኤ እና በቢ መካከል ብናስገባ these are n geometric means between A and B. So what will be the position of this one? What do you think the position of this one? The position of this one is obvious. It is always what? The first term. ይሄ የመጀመሪያ ተርም ነው የሚሆነው። ነገር ግን after we put n number of geometric means between A and B, the position of this one will be Gn plus 2, where n is the number of geometric means inserted between A and B. ይሄ n represent የሚያደርገው ምን ነው? በሁለቱ በኤ እና በቢ መካከል የገቡትን ወይም ኢንሰርት የተደረጉትን የጂኦሜትሪክ ሚኖች ብዛት ነው። ለምሳሌ 3 ጂኦሜትሪክ ሚኖች ብናስገባ ይሄ አምስተኛ ይሆናል ማለት እዚህ ጋር 3 እናስገባ ነው 3 plus 2 will be 5 G5 ይሆናል the fifth term. if you put እዚህ ውስጥ 10 ጂኦሜትሪክ ሚን ብናስገባ then 10 plus 2 is 12, so this will be G12, which is the 12th term ማለታችን ነው። so the last term after you put n number of geometric means between A and B, the last term will be, the position of the last term will be this one. All right, good. All right, let's see one example. Insert 4 geometric means between 4 and 128. Now we are going to put 4 geometric means, 4 ጂኦሜትሪክ ሚኖች በ4 እና በ128 መካከል አስገቡ ነው የተባለ ያለው። ፋይናሊ መጨረሻ ላይ 4 እና 128ን ጨምሮ እነዚህ 4 ጂኦሜትሪክ ሚኖች ሲገቡ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን መፈጠር አለበት ማለት ነው። now look at this, the solution here. Solution, now we have 4, this is our first term. now G1 ብለን ነው የምንይዛው the first term. then 128, we have here 128. now የ128 ፖዚሽን የሚወሰነው በማን ነው ብለናል? ቀደም በሚገቡት የጂኦሜትሪክ ሚኖች ብዛት ነው እዚህ ብለናል። now always የዚህ ፖዚሽን ቀደም እንደነገርኳችሁ gn plus 2 ነው የምናደርገው ብለናል ሁሉ ጊዜ። the last term is always gn plus 2, where n is the number of, this stands for number of geometric means between 4 and, or I can say that it is the number of geometric means. The number of geometric means inserted between the two numbers. All right? Good. So, how many geometric means we are going to put in between the two? በሁለቱ መካከል እንድንጨምር እንድናስገባ የተፈለገው የጂኦሜትሪክ ሚን ብዛት 4 ነው። ስለዚህ 4 ማለት እቺ ኤ ናችን 4 ናት ማለት 4 plus 2 6 ስለሚሆን so the position of this is G6 ናት ማለት ነው። so ይሄ ተርም 128 ስንተኛ ተርማችን ነው ማለት ነው? the 6th term ነው ማለታችን ነው because we are going to put 4 geometric means between the two. now here is GM1, that means geometric 1, the first geometric mean. GM2, the second geometric mean. GM3, the third geometric mean, and finally GM4. 4 ጂኦሜትሪክ ሚኖች ነው እዚህ ውስጥ እንድናስገባ የተፈለገው። ሶ እነዚህ ጂኦሜትሪክ ሚኖች እነማን ናቸው? ጉድ ናው እንግዲህ 4 ጂኦሜትሪክ ሚንም ገባ 10ም ቢገባ whatever it may be የመጀመሪያው ተርማችን G1 ነው ብለናል the first term። ስለዚህ እዚህ ጋር የምትረዱት ምንድነው? አሁን G1አችን the first termአችን ተሰጥቶናል which is 4 and 4 ጂኦሜትሪክ ሚን ስላስገባን ደግሞ 128 G6 ሆኗል ብለናል። the 6th term ነው። now G6 is 128. so እነዚህ ሁለቱን ሪሌሽን በመፍጠር በሁለቱ G1 እና G6ን በማዛመድ we can calculate the common ratio ማወቅ እንችላለን። በስንት እያባዛ እንደሚሄድ ማወቅ እንችላለን። now ስለዚህ G6 ማለት the 6th term is equal to G1 the first term times r the power of 6 minus 1 is 5. now we have the value of G6 which is 128. we have also the first term G1 which is 4. so I can calculate the common ratio. common ratio አገኘን ማለት ደግሞ በጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን common ratio እያባዛን የምንሄድበት ቁጥር ማለት ስለሆነ ይሄንን በመናገኘው common ratio ብናባዛው we get this one. ይሄን በcommon ratio ስናባዛው ይሄን እያገኘን እንሄዳለን ማለት መጨረሻ ላይ እዚህ ጋር ይገጥማል ማለት ነው። good now ስለዚህ G6 is 128. the first term is 4
times r raised to 5. So r the power of 5 is equals to 128 divided by 4, dividing both sides by 4. So if you divide this one by 4, you will get 32. Then r means the fifth root of 32, which is equals to 2. Our common ratio is 2. ሬሾችን 2 ናት ማለት ነው። ያ ማለት if you multiply the first term by the common ratio 2, you will get the second term. የሲኩዌንሳችንን ሰከንድ ተርም ወይም ደግሞ ከጂኦሜትሪክ ሚኖቹ ደግሞ የመጀመሪያውን ጂኦሜትሪክ ማለት ነው። ከጂኦሜትሪክ ሚኖቹ ውስጥ የመጀመሪያው ጂኦሜትሪክ ሚን ማለት ለአጠቃላይ ሲኩዌንሳችን ሰከንድ ተርም እንደማለት ነው። ይሄ ፈርስት ተርም ስላለ ማለት ነው። ሶ ናው ሌት አስ መልቲፕላይ ዘ ፈርስት ተርም g1 which is 4 by 2, so you will get the first geometric mean. So gm1 is equals to 4 times 2, which is 8. Here is 8. So if you multiply 8 by 2, you will get the second geometric mean. So gm2 is equals to 16. gm3, the third geometric mean, this one is obtained by multiplying this one by the common ratio. So 16 times 2 is 32. gm4, the fourth geometric mean, will be obtained by multiplying the third geometric mean, which is 32, by our common ratio 2, you get 64. So if you multiply this 64 by 2, you must get this one. Of course, if you multiply 64 by 2, you will get 128. So you will get the geometric means between any two numbers like this. All right. Okay. Now we are going to see the next part, which is the n's partial sum of geometric progression. አሁን ደግሞ አንድ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ቢኖረን የዛን የጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን የምንፈልጋቸውን ብዛት ያላቸውን ተርሞች ኤንስ ተርም ፓርሻል ሰም ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ድምራቸውን ማግኘት ማለት ነው። ዩ ሪመምበር አሁንም በባለፉት ቪዲዮዎችን ላይ አርትሜቲክ ፕሮግሬሽን በሚሆንበት ጊዜ አንድ አርትሜቲክ ፕሮግሬሽን ላይ if you have the first term a1, the common difference d, and ልንደምራቸው የምናስባቸው የተርሞች ብዛት n፣ እነዚህ ከተሰጡን we can find the sum using this formula. I think Sn is equals to n over 2 times 2 times of a1 plus n minus 1 times the common difference. You remember this formula. This is the sum formula for an arithmetic progression. ፕሮግሬሽናችን አርትሜቲክ ከሆነ የምንፈልጋቸውን የተርም ብዛቶች ሰማቸውን ለማግኘት ይሄ ፎርሙላ መጠቀም እንችላለን። ይሄ ፎርሙላ የሚፈልገው እንደምታዩት ዘ ፈርስት ተርም ያስፈልጋል፣ ፈርስት ተርም ኤንድ ዘ ኮመን ዲፈረንስ። ፕሮግሬሽኑ ደግሞ አርትሜቲክ ከሆነ ዜር ኢዝ አ ኮመን ዲፈረንስ። ኮመን ዲፈረንስ እዚህ ውስጥ እናስገባለን። እዚህ ውስጥ ደግሞ የምናስገባው ደግሞ ልንደምራቸው ያሰብናቸው የተርሞቹ ብዛት ማለት ነው። 10 ተርሞችን መደመር ከፈለግን we put 10 here። በቃ ይሄ ማለት ልክ በተመሳሳይ በአርትሜቲክ ፕሮግሬሽን ይሄ ፎርሙላ እንዳለን ሁላ በጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ሲሆን ደግሞ ማለት ነው now the n's partial sum of gp ማለት it is the sum of n's term of a geometric progression. Now if you have g1, let g1 is the first term. የጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽናችን የመጀመሪያ ተርም g1አችን ቢኖረን and ፕሮግሬሽናችን ደግሞ ጂኦሜትሪክ በሚሆንበት ጊዜ ልክ ለአርትሜቲክ ጊዜ ኮመን ዲፈረንስ እንደምንለው በጂኦሜትሪክ ጊዜ ደግሞ we have common ratio. So let it be r is the common ratio. And n means the number of terms which we are going to add. ብንደምራቸው ያሰብናቸው የተርሞች ብዛት ማለት ነው። 10 ተርሞችን ከምንደምር ከሆነ n-ን 10 እናደርጋለን። 15 ተርሞችን መደመር ከፈለግን ይችን n 15 እናደርጋታለን። ሁለት ተርሞችን መደመር ከፈለግን ይሄ 2 ነው ማለት ነው። ስለዚህ n means number of terms going to be added ማለት ነው። number of terms added ልንደምራቸው ያሰብናቸው የተርሞች ብዛት ማለት ነው። so if you have this information የጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽናችን ፈርስት ተርም ካለን ሬሾ በስንት እያባዛ እንደሚሄድ ኮመን ሬሾ ካለን and ልንደምራቸው ያሰብናቸው የተርሞች ብዛት number of terms ከተሰጠን ይህንን ስራ ለመስራት we have this general formula. Now SN means the sum of n number of terms of the geometric progression is equals to G1, which is the first term,
times r the power of n minus 1 over r minus 1. So this is our formula to find the sum of n number of terms of the geometric progression, where g1 is the first term, r is the common ratio, and n is the number of terms going to be added. Provided that r is different from 1. common ratioችን ግን አሁን 1 እንዲሆን እዚህ ጋር አይጠበቅም። ምክንያቱም if the common ratio is 1 common ratioችን 1 ሆነ ማለት this is 1 minus 1 will be 0 and this will be undefined. so ሬሾችን ከአንድ በሚለይበት ሰዓት ነው ይሄን ፎርሙላ የምንጠቀመው ማለት ነው። ነገር ግን ሬሾችን አንድ በሚሆንበት ጊዜ ግን ምን ማለት ነው? እዚህ ጋር ቀለል ያለ ሐሳብ ስለሆነ እዚህ ጋር ክሊር ለማድረግ ልሞክር። የአንድ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ኮመን ሬሾ አንድ ሆነ ማለት ልክ ባለፈው እንደተማርነው አርትሜቲክ ፕሮግሬሽን ላይ ተርሞቹ ተመሳሳይ ናቸው ማለት ነው። ኮንስታንት ነው ማለት ነው። ለምሳሌ if you have 3 3 3 3 ያለ ቢሄድ አንድ ፕሮግሬሽን ቢኖር ይሄ ፕሮግሬሽን አርትሜቲክ ልንለው እንችላለን፣ ጂኦሜትሪክ ሊባል ይችላል። በሁለቱም በኩል ያስኬዳል። አርትሜቲክ የምንለው ለምንድን ነው? ከዚህ ላይ ይሄን ብንቀንስ ከዚህ ላይ ይሄን ብንቀንስ ከዚህ ላይ ይሄን ብንቀንስ የምናገኘው ውጤት አንድ አይነት ነው፣ ዜሮ ነው የምናገኘው፣ ወይም ዜሮ እየደመረ የሚሄድ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን እንደ አርትሜቲክ ፕሮግሬሽን አስዩም ማድረግ ይቻላል፣ መውሰድ ይቻላል። I can consider this one as an arithmetic progression where the common difference is 0. Or I can also consider this one as a geometric progression. እንደ geometric progressionም ልወስደው እችላለሁ። ምክንያቱም ይሄንን ለዚህ ባካፈለው የማገኘው ውጤት 1 ነው። ይሄን ለዚህ ባካፈልም 1 ነው። በአንድ እያባዛ የሚሄድ ማለት ነው። ስለዚህ I can also consider this one as a geometric progression where the common ratio is 1 ማለት ነው። common ratio-ን 1 አድርገን አስበን ልንሰራ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ፕሮግሬሽን እንደ ጂኦሜትሪክ አሰብነው ማለት ሬሾችን አንድ መጣ። እንደ አርትሜቲክ ፕሮግሬሽን ወሰድነው ማለት ኮመን ዲፈረንሱ 0 ነው ማለት ነው። በሁለቱም ኬዝ እንደ አርትሜቲክ ወሰድነው እንደ ጂኦሜትሪክ this progression is a constant. That means neither increasing nor decreasing. ኢንክሪዝም እያደረገ አይደለም፣ ዲክሪዝም እያደረገ አይደለም። it is a constant ማለት ነው። so a constant geometric progression ብለን ልናስበው እንችላለን። so እንደዚህ አይነት ፕሮግሬሽኖች ሲሆኑ ነው አራችን 1 የሚሆነው ማለት ነው። አራችን 1 ሆነ ማለት ደግሞ ተርሞቹ ተመሳሳይ ናቸውና ድምራቸውን ማግኘት ስንፈልግ SN is equals to ተመሳሳይ የሆኑ ተርሞችን ስንደምር እኮ ኤሌመንተሪ ላይ ስትማሩ 3 ሲደመር 3 6 6 ሲደመር 3 9 ከምንል እነዚህን ተርሞች ብዛታቸውን እንቆጥርና አራት ከሆኑ አራትን በአንዱ ማብዛት ነው 12። አምስት ከሆኑ 5 ሲባዛ በ3 which is 15 ነው የምናደርገው። ሶ በዚህ ጊዜ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽናችን ሬሾ አንድ መጣ ማለት ተርሞቹ አንድ አይነት ስለሚሆኑ አንዷን ተርም እንወስዳታለን። የመጀመሪያዋን ተርም ፈርስት ተርም ወስደን you multiply by the number of terms ልንደምራቸው ባሰብናቸው የተርም ብዛት ማለት ነው። ስለዚህ g1 times n ብለን እንሰራለን። ይሄን የምንጠቀመው if our common ratio is exactly 1 ከመጣ ማለት ነው። if our common ratio is different from 1 we will use this formula ማለት ነው። so this is the formula to find the sum of n number of terms of the geometric progression. Good. All right, let's see example just to demonstrate how to use the formula. Find the sum of the first 10 terms of the sequence, this one. Now, የተጠየቃችሁት እንግዲህ አሁን ሰም ነው። አሁን immediately ሰም ስትጠየቁ በሰም ላይ ሁለት ፎርሙላዎች እንዳሉ ታስታውሳላችሁ። አንደኛው በባለፈው ቪዲዮዎች ያየነው ለአርትሜቲክ የሚሰራው SN is equals to n over 2 into 2 times of the first term A1 plus n minus 1 times the common difference. አንዱ ይሄ ነው። ሌላኛው ደግሞ አሁን ዲስከስ እያደረግን ያለነው SN is equals to G1 which is the first term times R the power of n minus 1 over R minus 1. Now look at this. ሁለቱም ሰም ነው የምንሰራባቸው፣ ድምር ነው የምንሰራባቸው። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ሰም ሲል ኢሚዲየትሊ ማስታወስ ያለብን አይዘር ዚስ ኦር ዚስ ነው። ነገር ግን ይህንን የምንጠቀመው ፎር አርትሜቲክ ፕሮግሬሽን ነው። ዚስ ኢዝ ፎር አርትሜቲክ ፕሮግሬሽን where there is a common difference, and we use this one for geometric progression where there is a common ratio r. ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ሰም ስለተባለ ብቻ ይሄን ፎርሙላ መጠቀም ወይም ይሄን ብቻ መጠቀም አይደለም የሚሆነው ማለት ነው። ሊሆን የሚችለው መጀመሪያ ይሄን ነው የምጠቀመው ወይስ ይሄን የምጠቀመው የሚለው መወሰን ያስፈልጋል። ይሄን ለመጠቀም ለመወሰን ደግሞ የሲኩዌንሱን ታይፕ ማወቅ አለብን ማለት ነው። ሲኩዌንሳችን አርትሜቲክ ከሆነ
ተመሳሳይ ቁጥር እየደመረ የሚሄድ ከሆነ ኮመን ዲፍረንስ ካለን ሲኩዌንሱ አርትሜቲክ ነው። ሶ ዊ ዩዝ ዚስ ፎርሙላ። ሲኩዌንሱ ደግሞ በተመሳሳይ ቁጥር እያባዛ የሚሄድ ከሆነ እና ኮመን ሬሾ ካለው ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ነው። ሶ ኢፍ ኢት ኢዝ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ዊ ሃቭ ቱ ዩዝ ዚስ ፎርሙላ ማለት ነው። ስለዚህ ከሰም ጋር ሲያያዝ ይህን ኢሹ በደንብ ማስታወስ ይጠበቅባቸዋል ነው። ናው ፕሮግሬሽናችን እንመልከት። ካሉ ጥያቄው ላይ ፋይንድ ዘ ሰም ኦፍ ዘ ፈርስት 10 ተርምስ ኦፍ ዘ ሲኩዌንስ ነው ያለው እንጂ ሲኩዌንሱ አርትሜቲክ ነው ጂኦሜትሪክ ብሎ በግልጽ አልተናገረ። ከተናገረ ዌልካም ጥያቄው ላይ ከተናገረ። ነገር ግን አሁን ሲኩዌንሱ ስላለን መወሰን እንችላለን። ነው እንደምታዩት ይሄ ፕሮግሬሽን አርትሜቲክ ቢሆን ኖሮ 2 ብሎ 6 ያለው 4 ደምሮ ነው ብለን ብንጠረጥር 4 ከደመረ 4 ደምሮ ደግሞ እዚህ 10 ማለት ነበረበት። ስለዚህ ይሄ አርትሜቲክ አይደለም ማለት ነው። ምክንያቱም የጋራ ዲፈረንስ የለውም። ከዚህ ላይ ብንቀንስ 4 ነው የምናገኘው፣ ከዚህ ላይ ግን ይሄ ብንቀንስ 12 ነው የምናገኘው። ሶ ዲፈረንሳችን ተመሳሳይ ስላልሆነ ኢት ኢዝ ኖት አርትሜቲክ። ሶ አርትሜቲክ ካልሆነ ይሄ መጠቀም አንችልም ነው ናው። ስለዚህ ፕሮግሬሽኑ ስናየው ግን 2ን በ3 ብናባዛው 6፣ 6ን በ3 ብናባዛው 18፣ 18 በ3 ሲባዛ 54 እያለ በ3 እያ በተመሳሳይ 3 በምትባል ቁጥር እያባዛ የሚሄድ ሲኩዌንስ ነው። ሶ ዚስ ሲኩዌንስ ኢዝ ጂኦሜትሪክ። ሶ ዚስ ኢዝ ኤ ጂኦሜትሪክ ፕሮግሬሽን ሃቪንግ አ ኮመን ሬሾ ዋት ዘ ኮመን ሬሾ ኢዝ 3 that means dividing this one by this or this one by this ናው። ስለዚህ ኮመን ሬሾአችን 3 ነው ይታወቃል። ጂዋናችን የመጀመሪያ ተርማችን ይችላል። ስለዚህ ይሄንን ብቻ በመጠቀም የነዚህን ድምር ማግኘት ይቻላል። እንደውም የነዚህን የአራቱን አይደለም የተጠየቀው። የተጠየቀው ምንድነው? the sum of the first 10 terms። ይሄ ሲኩዌንስ በዚህ ፓተርን ሲሄድ 10 ተርሞች እስኪሞሉ ድረስ ብንዘረዝር ለምሳሌ እነሱን ብንደምር የምናመጣው ውጤት የጠየቅነው። አሁን እዚህ ጋር መዘርዘሩ አይጠበቅብንም። ኢቭን እነዚህም አላስፈለጉንም እኮ አሁን የሚያስፈልገን ለድምሩ the first term and the ratio በመጠቀም የምንፈልገውን ያን የተርሞችን ብዛት መደመር እንችላለን ማለት ነው። without knowing the terms ተርሞቹን ማወቅ ሳይጠበቅብን ማለት ነው። now here is the formula Sn is equals to G1 the first term into R the power of n minus 1 over R minus 1 this is our formula። እሺ ይሄ ማለት S አሁን እኛ ልንደምር ያሰብነው የተርሞች ብዛት ስንት ነው? ልንደምር ያሰብነው የተርሞች ብዛት n ናችን ማለት ነው 10 ነው። ስለዚህ we put 10 here the sum of 10 terms here is equals to G1 our first term is 2 the first term of this sequence is 2 so here is 2 into our ratio common ratio is already 3 እዚህ ጋር ቀርቷል so here is 3 the power of n means እዚህ ጋር ያስገባነው 10 ማለት ነው። እዚህ ጋር የገባው እዚህ ጋር የሚገባው so it is 10 minus 1 then divided by R is 3 minus 1 so this implies ይሄ የሚያሳያችሁ እንግዲህ S10 the sum of the 10 terms is equals to 3 minus 1 is 2 so these two will cancel these two ይሄ 2 ይሄ 3 minus 1 2 ያጠፋዋል so our answer becomes 3 the power of 10 minus 1 ይሆናል ማለት ነው። እንስራው ካልን 3 the power of 10 ምንድነው የሚመጣው የሚለው the power of 10 means 59049 so minus 1 so you will get 59048 ማለት ነው። ይሄ ማለት አሁን ምን ማለት ነው? ይሄ ማለት ይሄ ሲኩዌንስ በዚህ ፓተርን ቢቀጥል እንዲህ በ3 እያባዛ ቢቀጥልና ተርሞቹ 10 እስከሚሞሉ ድረስ ብንዘረዝርና እነዛን ቁጥሮች ብንደምራቸው ልናገኝ የምንችለው ውጤት ማለት ነው። ስለዚህ በቀላሉ ተርሞቹን መዘርዘር ሳይጠበቅብን ማወቅ ሳይጠበቅብን ተርሞቹን ድምራቸውን ማወቅ ይቻላል ማለት ነው። ታንክስ ፎር ዚስ ፎርሙላ ኦኬ ጉድ Okay viewers, this is the end of our today's session. In our next video, I will bring the next and the last part of this chapter, which is infinite geometric series. Till then, please subscribe this channel and like and share to others this video. Thank you very much. እሺ ተከታታዮቻችን የዛሬውን ቪዲዮ አጠናቅቄያለሁ። በቀጣይ ቪዲዮአችን የመጨረሻውን የዚህን ቻፕተር የመጨረሻ ክፍል የሆነው ኢንፋይናይት ጂኦሜትሪክ ሲሪስ ይዤ እቀርባለሁ። እስከዛ ድረስ እናንተ ኤክሰርሳይዝ በማድረግ ጠብቁኝ። እንደዚሁም ደግሞ የመጨረሻው ፓርት ላይ ደግሞ በቀጣይ ቪዲዮ ላይ ደግሞ ፕሮብሌም ሶልቪንግ ሴሽን ይኖረኛል። እስከዛው ድረስ ይህንን ቻናል ሰብስክራይብ በማድረግ እንደዚሁም ላይክ ኤንድ ሼር ለሌሎች ተማሪዎች በማድረግ እንድታግዙን እጠይቃለሁ። አመሰግናለሁ።